Bibi Ronalyn. Happy birthday, B. Dalaga na gid ka. Ayo sa Kuya Buya, B. Eskwela sa Octaro. Pagpahuman sa eskwela. Nya i-enjoy ang imuhang pagkadalaga. Kay oras nga maminyo na ka, wa nay dalaga nga mobalik pa. Mauna nga sa pagkakaroon, i-enjoy ang imuhang pagkadalaga. Ay sagdali-dali og minyo. Dayon kanang more birthdays to come and mag-amping ka diha pirmi. Dayon Maura, happy birthday again. Happy birthday, ate. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, ate Bibi. Rasulti na lagi mo ka, ma. Oh. Kuha nang kuno. Happy birthday, Bibi. Mas pinagtarong lang ka, sino mo pa-istoy lang. Hindi lang ka maguyab-uyab. Tindog lang gang. Happy birthday, Ate Bibi. Happy birthday, Ate. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Ronalyn. Say happy birthday, Ate Ronalyn. Happy birthday, Ate. Ikaw. Happy birthday, ate. Ate Bibi. Bibi. Happy birthday, Marikyat. Happy birthday, Marikyat. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Madam. Happy birthday, be. Happy birthday, be. Naghala na yung uyab diha, be. Ikaw pa na yung madala Negros.